Gobeithio bod chi'n barod I wneud bach o waith a croeso unwaith eto I lolfa fi. Heddi ni'n mynd I ganolbwyntio ar y coesau. A ni'n mynd I ddechrau'r twymo lan, cael y gwad neu I bwmpo o gwmpas y corff a cael y cyhyrau yna yn dwym. Felly be fi moyn chi wneud yw jyst codi un pen glin a'r llall. Jyst I ddechrau symud y corff. Iawn, pen glin lan. A cyffwrdd gyda'r llaw gyferbyn. Iawn? Reit, nawr ten, y symudiad cyntaf, ni'n mynd I ddefnyddio'r gader I roi bach o sicrwydd I chi. A fi moyn chi dal gyda un llaw a jyst camu mlaen. Cerwch ar penglina mor isel a chi'n gallu yn gyffyrddus, iawn? Felly camu mlaen a nôl. Yr un peth ar y gos arall. Newn ni 10 yr un cos a 10 ar y cos arall. Chi'n barod? Bant yn I 10. 1, 2, 3, 4, cadwch y corff na yn syth, 5, 6, 7, 8, 9, a 10, da iawn chi. Nawr chi'n gallu symud y gader i'r ochr arall nawr. Chi'n gallu dala gyda'r llaw yma. Iawn, bant yn I twg, cadwch y cefn yn syth, bydwch y plygu mlaen. Iawn, 10 bach arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, un bach to, 9, a un bach eto, 10. Fi ffili cyfri heddi. Iawn, ni'n mynd I wneud bach o waith nawr ar y calves fan hyn. Felly, y ddwy law ar y gader, a codwch lan ar eich blaenau'ch trad a nôl lawr. Sodle mor uchel a chi'n gallu a nôl lawr. Iawn, newn ni 10, sai bach a 10 bach eto. Bant yn I. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Sai bach, os chi'n moyn ysgwyd y coesau yna. 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. Da iawn chi. Reit, y symudiad nesaf, mae fe'n dda iawn am y penôl, a ni'n eistedd nhw digon ar hyn o bryd, neu gynni. Felly, be fi moyn chi wneud, na I ddangos o'r ochr I chi gynta, y ddwy law ar y gader, cadwch y cefn yn syth, bol yn dyn, a'r gen I fyny. Fi moyn chi mynd jyst lawr mor isel a chi'n gallu a nôl lan. Iawn, lawr a nôl lan. Newn ni 10. Wrth bod chi'n dod lan, I weithio tyma bach yn galetach, gellu just pwysio'r cliniau ymlaen tyma bach a tynhau cyhyrau'r penôl yna, iawn? Felly wrth bod chi'n mynd lawr, chi'n dod lan, cliniau ymlaen a tynhau'r penôl. Triwch hwnna nawr. Bant yn I, 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, a 10. A dyna ni. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn a wedi ymuno wrth gwrs. Cofiwch chi gallu recordio'r eitem yma a wneud nhw unrhyw bryd sy'n siwtio chi yn y bore, yn y nos, pryd bynnag. A diolch am ymuno a welai chi eto cyn bo hir.